Malawian Camera. Ya hii madzulo abwino ndi uthenga pano wa Billy Malata kwa achenjeza apule Lazarus Chakwera kuti akuluakulu mauthenga achita Sir Charles Ben Longwe ndithu anthu akumvera ndithu musadzati kuti ife sitinakuwuzeni ndeza mbiri ameneyo walongosola yekha tiyeni timungomumvera kuti akuti chani Billy Malata amene. President pepani kuti timagwirisa ntchito ma audios kuti mwina mukhoza kumamva zina zimene timazipeza pa ground chifukwa tilibe channel chochipitisa nkhani zathu zimene ife timazipeza. Dzuloli ndinakwera minibus koma ndinadabwa kukapeza wina ali serious kusegula audio ya Ben Longwe imene amakambapo zokhuzana ndi abushiri koma adayimvera kuchokera mtauni mpaka ukafika pamene adatsikira aliyense anakhala chidwi kumamvetsera audio ya Ben Longwe mpaka ndinazidabwa kuganiza kuti kodi anthu amafika ndithu pomatsegula ma audiowa ndi kumamvera. Ine ndimaona ngati kuti samamvera anthu mwina zimangothera pa social media pomwepo palibe amene amakhala nazo chidwi koma zinandipasa chilimbikitso kuti ma audio amene akubwera akutulutsidwa anthu amawamvera andi enafe tikamayenda anthu amatiyamikira amatidziwa mukugwira ntchito yotamandika koma kuli anthu ena amene sadziwa kunena kuti zimene timayankhulazi zimakuthandizirani inu atsogoleri. Ndelero a president chifukwa chonena kuti tilibe channel, tilibe okamufikira, tilibe omuuza zinthu in secret koma timabwera poyera ndi kuyankhula kuti mwina mmawa anthu azanene kuti komatu owauza president adalipo koma mwina iwowo ndi amene samamva kapena owauzatu anthu ngati manduna kaya ndi ma advisors kaya ndi ma MPs adalipo koma iwowo ndi amene samamva. A president tili ndi experience nziko muno ya ma president oluza ali pa mpando. Tili ndi experience ya Dr. Joyce Banda amene adaluza mpando wa upresident ali state president mu chaka cha 2014. Tili ndi experience ya Peter Mutharika amene adaluza zisankho mu 2020 ali pa mpando. Ndipo tili ndi ma president ku Zambia amene analuza upresident ali pa mpando. Pano akukakamiranso kuti azibwerera chifukwa akuona ngati kuti ku bench kumene akhala sopano kuwapasira iwo mwayi kuti akachite bwino akalowa mkatimo koma sakudziwa kunena kuti ngati munthu wagwetsa truck sumayidzutsa wekha. So inuyo a president muli ndi mwayi chifukwa mukudziwa bwino za ma president amene adaluzawa ndipo mukuona struggle imene akudusamo pofuna kuti abwerereso mboma. Amene adawalepheresa Dr. Joyce Banda kutenga soboma 2014 adali a DPP amene adachita penetrate system yonse ya PP ndipo a Dr. Joyce Banda amanena kuti ananga musadandaule inu muzaja tikadusa 2014 panopa tijeseka yale ndowa kuti atithandizire kuti tiwine. Osadziwa kuti ndi alendo omwewo amene amakalowa
matumba aboma ndikumapanga a Joyce Banda nkhani za Cashgate. Lero a Dr. Joyce Banda ntchito zawo zonse zabwino zimene adachita zimaoneka zopanda pake pakangobwera nkhani zokhuzana ndi Cashgate. A Peter Mutharika adali ndi anthu awo amene amangozikundikira. Lero ali kunja kwa boma, omwewo ndi amene akufunisitsa kuti abwererenso mboma akazikundikirenso. A president cabinet yanu ngati mungafune kuyichitanso kawiri, tikufuna tikupatsireni anyamata amene ali oyenera, amene akuyenera kuti muthandizane nawo popita kuzisankho kuti inuyo ndale zanu zisinthe machitidwe, kuti inuyo mupitilire paka mukafike 2030. Musasunge anthu amene angokhala, musasunge anthu amene angoti bola akukwera VX, musasunge anthu amene akuti bola ali mu office mmene mukungotuluka mpweya wozizira bwino. A president mukafukufuku wathu tikuganiza kuti pofikira lero mu cabinet yanu mulimo anthu 7 amene mukugwira ntchito. Pa nambala 1 pali inuyo a president, state president Dr. Lazarus Chakwera. Simukugona, simukukhala pansi, ndipo inuyo simukuphethira, inuyo simukuyika maso anu mugona ayi, inuyo makutu anu ndiwotsegula, mukumaindi anu yonse ili pa Malawi. Ichocho wina kayafune kayasafune, ichocho ndichotiso sichotsutsa ayi. Inuyo president okakhala ku Northern Region ndikukhala mpaka 2 weeks ndikutipula kumene kujako kukumana ndi anthu. You are the first president mu democracy amene akukonda Northern Region. A Peter Mutharika anayankhula akuti ineyo ndimakukondani inu anthu aku Northern Region, ndipo ndimafuna kuti nyumba yanga ndizamange kuno, koma mukafufuze pa president wawo wonse sanakhalepo ku Northern Region just even 2 days, kumakhala siku limodzi. Ngakhale vice president wawo Dr. Gudo Gondwe atamwalira anapita kumene kuja maliro atatulusa panja, osapita kukakhudza maliro limodzi ndi anthu, koma akuti akufuna upresident, koma akuti atamakonda anthu aku Northern Region. Inuyo a president mukupereka chisanzo chabwino kwambiri cholumikizisa dziko lino la Malawi. Pa nambala 2 pali Dr. Michael Usi. Dr. Michael Usi akupanga ngati za madrama, koma whatever Dr. Michael Usi is doing akuchita touch the ground, and anthu akupindula, akusangalala. Dziko lino anthu alipereka kuti lizikhala madandaulo all the time, koma zimene akupanga Dr. Michael Usi akafika pamalo akumasinthisa picture ya anthu, maganizidwe a anthu, zimene zikuoneseratu kuti inuyo you have mnyamata amene mukugwira naye ntchito bwino ku ofesi kwanu, ndipo ndi Dr. Michael Usi. Pa namba 3 a president pali Dr. Vitumbiko Mumba. Vitumbiko Mumba akugwira ntchito yotamandika, mosatengera kuti kapena kungofuna kukusangalatsani, koma Dr. Vitumbiko Mumba ali pa namba 3 mu cabinet yanu bwana, ali pa namba 3 amene iyi technically akugwira ntchito imene ikukonza, chifukwa dziko lino ngati zinthu zavuta kwambiri ndi nkhani za trade, zimene anthu anakulowani kwambiri kufuna kukuonongerani boma lanu kumbali ya trade, kuti anthu azingopanga zinthu anthu akwiye apange revolt. Koma zimene akupanga Dr. Vitumbiko Mumba ndi zijazona kuti tikaponya maso athu pa ground, tikaponya makutu athu pa ground, tikaenda pa ground,
koma ngakhale kuona mmene anthu akusangalalira ngakhale kudera kwina kulikonse kumene angapite Avitumbiko Mumba zikuoneseratu kunena kuti Avitumbiko Mumba awa akugwira ntchito mosayang'ana thumba mwawo, mosayang'ana umphawi wawo, koma akuyang'ana Malawi kufuna kumuthandiza komanso kufuna kukuthandizani inuyo a president. Maintaining Vitumbiko Mumba mu cabinet komanso kukhala ku Ministry of Trade zithandiza kwakukulu kotero kuti dziko la Malawi lipindula kwambiri, komanso inuyo politically picture pa ground ikoza kusintha ngati mwaonera inuyo maklipi ena amene anthu akulimbi kumasangalala. Vitumbiko Mumba yemweyo kuti Vitumbiko Mumba yemweyo kuti kumene kuli ku Southern Region kumene anthu akupeka mabodza ochuluka, koma kupita Vitumbiko Mumba touching the ground waligwira Ministry of Trade. Bwana President, pa number 4 pali mwana wanu Honorable Richard Chimwendo Banda. Uyu ndi bulldozer. Uyuyu sitingathe kumamuchula chifukwa ena ayamba kumamuchula kuti ndi prime minister, ndi munthu amene ali ngati minister without portfolio, ndi munthu amene amachita touch pena paliponse, akumakhudza pena paliponse, ndi kumaona kuti kumakonza mavuto amene angapezeke. That one sitikufuna kuti tizikhala ngati tikuchita kutchula zambiri chifukwa ntchito zake zimamuyankhulira yekha Honorable Richard Chimwendo Banda. Pa number 5 a president, pa number 5 pali sopano mwana wanu amene mwamuika kumene mu cabinet ngati deputy minister, mzimayi uyu Joyce Chitsulo, mwachidule kumangoti Mwanza West. Mwayi ameneyi akuchita touch the ground, akugwirisa ntchito fuel waboma mokwanira, akugwirisa ntchito VX ja mokwanira, kuchita politically, because ndakuuzani kuti Vitumbiko Mumba technically is okay, koma tikukamba izi ndiza politically. Zichatakhala tikunena kuti ma cabinet ministers anu bwana atuluke alowe pa ground, achite touch the ground, asamangokhala mu office. Bwana mwana wanu Joyce Chitsulo akutipula andi akupanga ubale wabwino ngati mene inuyo mapangira ubale ndi mafumu kumpoto. Dr. Joyce Banda naye so ndiwe akuthamanga pa ground, koma ndeku kukhala kupereka mfundo zofuna kuti anthu aziziwa chikhalidwe kuti kodi chikhalidwe chimayenda bwanji. Pa number 6 bwana pali Honorable Ezekiel Ching'oma. Bwana mwana wanu akuthamanga, ndipo tikuona mafailo ambiri amene adagona akudzuka, kotero kuti chimene tikufuna tiapemphe Honorable Ezekiel Ching'oma ndi nkhani yonena kuti aonesese kuti ziphuphu zichepe ku polisi, chifukwa a opposition akuachita entice a polisi ndi ndalama. Akapita ukapanga investigations, ndalama zikumabwera pa tebulo, kotero kuti akulephera kupanga investigate zinthu zina zimene zilizonekeratu kuti iyi nkhani iyi imayenera kukhala kuti yatheka information yonse ali nayo, munthu isangalandire belo akuyenera kuti azingopereka information, akumapezeka zichazonera kuti ayi tikafufuzebe mutha kuapasa belo, andi belo ija ikumakapezeka zichazonera kuti kumakakhala zonda kuti akupereka adjournment yoti pakamwina 3 months 4 months, zimene zikuonesa ngati kuti anthuwa angomangidwa muzifukwa za ndale osati kuti alakwa ayi, kapena kuti adaphonya malamulo popisirira muthumba la boma, kapena polakwira malamulo amene dziko la Malawi lidayika. So tiapemphe Honorable Ezekiel Ching'oma kuti ayesese kwambiri apitirize kugwira ntchito yotamandika. Pa number 7 a president pali Honorable Simplex Chichola Banda.
chimene tachiona bwana ndichonena kuti Honorable Cyprian Chichola Banda ndi mulimi, munthu amene akukonda kwambiri kulima ndi mulimi. Tikadakonda bwana kabineti imene ikubwerayo mutawasintha kwachosa ku Ministry of Finance kukasiya ku Agriculture, mukakawasiya Honorable Chichola Banda ku Agriculture, bwana akaigwira ministry imeneyi chifukwa ndi ntchito zimene zili kumtima kwawo. Ndi munthu amene amayika mtima wake wonse pa ulimi, kotero kuti inuyo mutakhala kuti mwasintha kwachosa Cyprian Chichola Banda ku finance ndi kukawasiya ku agriculture, mukupanga timu imene inu muzapezeke kuti fertilizer amene muli naye, amene mwamuchita secure pano, amene muli naye wa 3 years, chifukwa inuyo mwapeza fertilizer, tikuziwa mwapeza fertilizer amene mwamuchita secure, konena kuti ngakhale kuli zisankho simunatengere kuti kaya ine sindikawina kaya akawine ndani, koma dziko lino lili ndi enough fertilizer oti akhoza kukhala for 3 years alipo. Kotero kuti Honorable Cyprian Chichola Banda atati apita ku Ministry of Agriculture, I'm telling you, akayamba kupereka fertilizer ameneyi mofulumira kwambiri. Ngati mwina chaka chino kumapezeka zija zoti by July akakhale zija zoti ayamba kugawa fertilizer. Komanso kuli anthu amene akupanga ulimi wothirira, anthu amene wawa amayenera kuti alandire fertilizer wa AIP uja, alandire amene ujayo kuti athandizike. Kaya ndi kunifi anafunika kuti anthu amene wawa athandizike kuti alimeso ulimi wothirirawo. Koma ndikuona kuti amene angathe kuchita bwino zimenezi ndimolumikizana akhoza kukhala Honorable Cyprian Chichola Banda, chifukwa iwowa nkhani za ulimi ndezili pa number 1. Pamene pali anthu ena amakhala kuti nkhani zawo zimakhala za mafigures, mukaona inuyo ngati mene apangira akabambe akamayankhula all the time mafigures, all the time nkhani zizungu zake inflation, all the time currency, all the time forex, all the time exchange, chani zimene zijazo ndi zimene zimafunikira anthu amene ajawo kuatenga ndi kuasiya ku Ministry of Finance kuti iwo aja azingokhala anthu amafigures ngati mene amachitira Honorable Gudo Gondwe. Mukapita mu office mwake makhala zija zoti paka 12 o'clock usiku ndekuti ali mu office, ndekuti akukumana ndi anthu osiyanasiyana, akukumana ndi secretary to the treasury, akukumana ndi ma technocrats aku Ministry of Finance, tipange bwanji aku Reserve Bank, tipange bwanji IMF tiyankhulana nayo bwanji, World Bank tiyankhulana nayo bwanji, forex tisi apati. So ku Ministry of Finance kukuoneka kuti kuli gapu ndithu imene ikufunikira kuti abwana muyang'ane mofulumira, chifukwa ngakhale forex tikunena kuti ikutsika koma anthu adakagulitsabe pa 5,000, chifukwa kuma banki kuja anthu akuthawa za 1750 zija ndezi kumakhalabe zija zoti anthu akugulitsanabe mwachinunu, pena kumapezeka kuti kungotsikako pang'ono kuchoka pa 5,000 kubwera mwina pa 4,500, ena iyayi basi 380, koma zikukhala zija zonena kuti ku banki kuja sikunafikebe bwinobwino, zimene zimafunikira kuti Minister of Finance, Reserve Bank Governor afulumizise zimenezi kuti zikhale zija zoti ikhale official ndithu, likhale lamulo lonena kuti nobody angapezeke ndi forex pa outside bank ngati alibe bureau, koma zikuonekabe kuti anyamata akuflowabe pa ground. So ine kwa lero ndikufuna kuti ndi kufotokozereni inuyo a president kuti Ministry of Foreign Affairs kumene kuli mai Nase Tembo ndi mai Nangozo pano pasopano ili at a crossroads, pamene aonesere sopano kuti kodi Ministry of Foreign Affairs
ikuti bwanji chifukwa nkhani izizi za Abushiri izi these are diplomatic relations nde ikapanda kuchitidwa hando bwino anthu akakhala ndi ma emotions awo, we intend to lose a lot in Malawi because we have anyamata athu ochuluka amene ali ku South Africa. Tili ndi anthu ama business amene amakagula zinthu zawo ku South Africa. Tili ndi mandege ma airlines amene a South Africa, South African Airways. Zochitika zambiri zimene zikufunikira kuti tizichite consider kuti ngati ziko tikapanda kusamala bwino pa nkhani iyi ya Abushiri, tikapanda kusamala bwino nkhani iyi ya Abushiri ndi kuitenga mwachibwanabwana, Ministry of Foreign Affairs amayi Nasetembo ndi inu amayi Nangozo, mukapanda kuzitenga bwino ndi kulifotokozera bwino dziko la Malawi, zioneka ngati kuti mukupanga zinthu za ndale, mukuononga munthu pofuna kuti mumuphere maso ake andale, koma osaona za matreaties amene timakhala tikusayinira ngati musadiki ndi maiko ena ozungulira pa zimene timapasana, ngati mmene timakhalira kuja kuti aku South Africa kumabwera dziko muno ndi kumazatenga magali moto amene abedwa ku South Africa a Interpol, kumalumikizana country to country, government to government, kubwera ndi kuzatenga. Inu mukudziwa bwino kuti ngakhale ku prison prisoner akatawa, what do they do? Amasiya ma prisoners ena onse ndikuyang'ana mmodzi amene watawa. Ngakhale suspect akakhala kuti watawa kaya kupita ku court, pena amatha kuomberedwa ndikuphedwa chifukwa chonena kuti amatawa. Anthu aja apolisi aja amakungana kuthamangisa munthu kuti mpaka amugwire, komanso akagwidwa umakhala mulandu waukulu. So anthu ambiri akuyankhula zosiyana-siyana, aya Abushiri this, Abushiri that, ndiopemphera, aya ndi mwana wathu, ndi chani. Koma tiyeni tione kuti kodi ndizoyenera kuti zimene zidachitika zija, kuti mwawo moti munthu alandire chiweruzo choyenerera, ndikupezeka kuti kuthawa mu dziko la inu wake ndikubwera mu dziko lake koma popanda dongosolo labwino. Nde kunoko anthu aja apita ku koti ndikukanena kuti tikufuna ngati kuli koyenera kuti uyu atumizidwe ku South Africa kapena ayi, akhoti ndikunena kuti ayi akhoza kupita. Ndekuti chimene ife ngati Amalawi timayenera kuti tichite pray kwambiri kunena kuti titengepo roho yonena kuti tiyang'anisitse kuti dziko la Malawi limuteteze Bushiri ndi banja lake, maka kuti pa nthawi imene ali m'manja mwa aku South Africa asakachitidwe chipongwe china chilichonse. Komanso tapeza mwayi onena kuti chitetezo chimene amafuna Abushiri ndekuti chapezeka, chifukwa maiko onse amusadik akhala kuyang'ana nkhani imene. Chifukwa sikoyamba ngati dziko la Malawi kufunanso nawo munthu amene ali mu dziko lina. Tili chisazo cha Misozi Chanthunya amene anali ku South Africa, amene dziko la Malawi lidapempha South Africa kuti amutumize kuno ku Malawi azayimbidwe mulandu, ndipo dziko la South Africa lidatitumizira Misozi Chanthunya. Tikukamba pano Misozi Chanthunya sanangofikira kuphedwa, ayi anapita makoti a dziko lino ndipo anakalowa ku ndende ndi mulandu atapezeka nawo. Panopa akuseva life imprisonment, osati death penalty. No, sana save death penalty. So anthu akamabwera kumakanena kuti aya Abushiri akapita umene kujako akaphedwa, ine sindikuonapo kuphedwa kwa Abushiri ndi family yawo. Ayi, komanso mwina ndi mwayi onena kuti akachitidwe clear pa za milandu yawo yonse imene akuaganizira ngati ku South Africa. We never know. Akhoza kupezeka zoti ayiwina agamakabwerera kuno ku Malawi akubwera munthu a clear man,
munthu onena kuti alibe mulandu wina uliwonse chifukwa maiko azakhala akuyang'anapo ndipo sipangachitike chipongwe china chilichonse. Milandu imene anthu ena akunena kuti anthu anachita withdraw ndekuti ndi advantage kwa Abushiri kuti akhale munthu wa clean kaya azifuna ma ambitions awo asamakhale ndi zowapinga. Inu padali nthawi ina imene kunachitika Atupele Muluzi anayitanidwa ku SCB ndipo adapita ku SCB anthu amafuna kuti musampange Atupele kuti apite pakanthu kukungana. Atupele ananena kuti ndiloleni ndisatire malamulo, ineyo ngati ndili olakwa akandipeze olakwa, ngati sine olakwa mudziwe dziko. Ndipo Atupele Muluzi anakatuluka 5 o'clock ku SCB kukapezeka kuti ndi munthu osalakwa, pamene ena amati akayitanidwa ku SCB amakathera kuti ali ku polisi kapena yaye atenga belo kusonyeza kuti ali ndi milandu, koma tikukamba pano Atupele alibe mlandu. So tikamangokamba zinthu tiziyamba taona kunena kuti kodi ifeyo dziko ngati dziko tapangapo zotani. Tatengapo ife anthu aku Rwanda amene anali kuti amathandiza kwambiri mdziko muno, anthu andale amawathandiza, anali amangazi manyumba zawo zochuluka dziko muno, koma tinaona akutengedwa ndi kumapita kwawo ku Rwanda akutumizidwa. Maina tili nawo, zisazo tili nazo. Nde ngati ifeyo aku South Africa atipempha kuti tatipasireni munthuyu kuti tizamuimbe mlandu, tizamve kuti zinayenda bwanji, ife ndeti kanene kuti tizipanga ma demonstrations. Kodi ubale utati wathesedwa pakati pa Malawi ndi South Africa, amene aluze kwambiri akhala ndani? Yona ali mu boti mucha, boti likumira, anthu anaganiza zomponya Yona madzi ndipo boti lidayandama. Zidali kwa anthu aja kupanga chiganizo kuti anthu ambiri apwetekeke chifukwa choti akuseva Yona, kapena atenge Yona amponye madzi iwo aja apulumuke. So zili kwa ife ngati Amalawi pamene tikukambirana ma debate nkhani imene tiyang'ane kwambiri zimene Malawi can lose a lot or Malawi can benefit after kuti tasunga Bushiri ndi family yake nziko muno, kapena Bushiri ndi family yake yapita ku South Africa ndikukadusa mwa malamulo. Kodi zimene ife tikhoza kuluza kapena we can benefit ndi zotani? Chifukwa ena afe tikuonapo nkhani za business, nkhani za anthu amene akukhala ku South Africa pano patili ndi zisazo ngati zachi na JB akangokhala kutukwa anakokhala ku Malawi kunoko ngati kuti akukhala kuno, koma chifukwa ali ku South Africa. Kodi boma litatilafuna kuti likwafuna a JB azalephere kutipatsira chifukwa chonena kuti ifeyo akumuteteza munthuja. Kuli achina Ntanyiwa amene amaononga maina a anthu, president kutukwana, kunyoza, kubweresa nkhani za ma defamation, nkhani za zosakhala bwino, koma atisangapange zimene zifata ali ku South Africa. Kodi Malawi itafuna anthu ngati amene aja alephere kuapeza chifukwa choti iwo akulepheranso kupereka anthu kwa iwowo? Chisanzo ndimeta pereka cha misozi cha Nthunya. Ine ndine Frederick Bire Malata. Malawi, Camera.